malem ate. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la pernah bene. Mari dage, sipebulat ukurta, sidahi Tuhan, ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, isehken kami man baNdu, Bapa, sabap igejap kami lias ras perkuah ateNdu tetap nemani kegeluhen kami seh paksa genduari. Bage pe, o Tuhan, enggo ka pulung kami rumahNdu si badia enda, bage pe kerina senina turang kami enggo pulung i bas rumahna masing-masing. I ja, o Tuhan, ate kami ntisik nari erbahan kebaktian. E maka reh Kam kerina, o Bapa, ku kami masing-masing. DemiNdu pusuh peraten kami, terlebih rumahNdu si badia enda, lukesaNdu si badia. Gelah, o Tuhan, kerina kebaktian enda kari erdalan alu mehuli, Bapa, terpuji gelarNdu. Terlebih pasu-pasuNdu kerina si mbuat bagin, o Tuhan. Song leader kami, pemusik, operator, kameramen, terlebih Tuhan, pertua kami sebagai liturgis Kam si ngajari ia, maka kata si belaskenna kerina bas Kam nari, o Tuhan, gelah mehuli kari jadina kerina, Bapa, terlebih, o Tuhan, pendeta kami kemahenNdu si nehken kataNdu kari, Bapa. AjariNdu, pasu-pasuNdu ia, o Tuhan, gelah kata si cecarkenna kari rehna i bas Kam nari. Maka alu bage, Tuhan, kata si belaskenna kari, Bapa, banci erbuah ku kerina ngawan-ngawan ni perpulungen, gelah arah ngawan-ngawan ni perpulungen nari pe, Tuhan, ertambah-tambahlah kemulianNdu. Bagem kebaktin kami i bas minggu enda, Bapa. Benana nari kari seh pendungina endesken kami ku bas tan kekelengenNdu. Kam tetap si nampati kami kerina, terlebih-lebih kemahenNdu pertua kami ras pendeta kami, Bapa. Enda pertoton kami, Tuhan, reh kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sibenaken kebaktin minggunta wari enda. Salom, mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7, i bas jabunta sekalak-sekalak. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. I bas masa pandemi enda, kita tetap beribadah i bas jabunta sekalak-sekalak. Mari sikuti ibadah Minggu enda alu dem pengendesen geluhta man Dibata. Momo runggunta banci oge i bas WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejanta, janah tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen si lit i bas sakit, baik si opname i rumah sakit, bage pe si rawat i rumah. Kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, Minggu enda igelari Minggu Notoken Serayan. I ja i bas minggu enda kita iajuk guna ngidah sura-sura Dibata nandangi kita arah pendahin kesahNa erkelangken serayan si arah lebenta, gelah kita tetap ergiah-giah i bas ngelai Dibata, subuk kita selaku serayan ntah pe perpulungen. Alu bage, arah kebaktin enda banci njempa kita gelah tetap nggit ngelai Dibata alu penemani kesahNa. Mari sipuji Tuhan ras kita rende. Kebaktin enda i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi Juru Selamatta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani dingen si ngkawali serayanna si arah lebe. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu tetap tading i bas ia rasa lalap. 1 Kronika 17 ayat 27. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita rende. Kinilangasupen manusia i bas ndalanken pedah Dibata. Kekelengen ni Tuhan, kita enggo ipilih Tuhan jadi sikerajangenNa. Tanggung jawabta e me mpebadiaken gelarNa, subuk selaku perpulungenNa, bage pe serayan. I bas kerina dampar kegeluhenta, marilah kita bengket ku bas paksa teneng guna ngukurken ketutusen ateta i bas ngikutken pendiloNa. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Selaku serayan Dibata, kuga nge ketutusenta ateta i bas ndahiken pendilo Dibata? Aku kam Tuhan, selaku serayanNdu, megati guna kami ndahiken pendilondu asa gegeh, asa ukur, ras asa tendikani i bas ngaturken gerejandu. O Tuhan, alemi dingen pegegehilah kami jadi serayanNdu. Selaku keluarga serayan, kami pe megati kurang tutus ertoto kerna dahin gerejandu, kurang tutus natang serayandu i bas pertoton, gelah mehuli perdalinen gerejandu i bas doni enda. Selaku perpulungen Tuhan, enggo nge kita tutus ndahiken pendilo Dibata, dingen natang dahin serayan Tuhan i bas pertotonta. Guna tole kita nggejapken kinilangasupenta selaku serayan bage pe perpulungen si enggo ipilih Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimbak pedangndu, enggo maluat kerina geluhku, labo dame banna pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras mangkuah atendu aku. Sasapkenlah salah dosaku. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si nggejap salah dingen lepakta. Nina Dibata, "Ngena ateKu man kalak si tutus, Kubere ia tading i bas rumahKu, kalak si geluhna la erpandangen, Kubere ia ngelai Aku." Sipuji Tuhan, alu ras kita rende. O Tuhanku, o Dibatangku, sehken kami bujur man bandu, mbelin tuhu kekelengenndu, Kata Dibata. Gundari seh me kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kolose 4 ayat 2 seh 6. Kolose 4 ayat 2 seh 6 bagenda katana. Tutuslah i bas ertoto, janah sanga kam ertoto ersikaplah dingen kataken bujur man Dibata. Bage pe ertotolah kerna kami, gelah ibereken Dibata man kami kesempaten si mehuli guna meritaken kataNa, guna nuriken rahasia Kristus, sabap erdandanken si e me aku genduari i bas penjara. Ertotolah kerna aku gelah banci aku ngerana alu mehuli, maka banci kupetangkas rahasia e bagi patutna. Pentar min kam i bas perbahanenndu nandangi si la tek man Kristus, alu makeken kesempaten si lit alu mehuli. Mehuli dingen ngena min ate kalak cakapndu, janah arus ietehndu mereken jabap si tepat man ise pe. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si naksikenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Guna kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan, ras lebe kita kerina ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami, si dem kekelengen ras lias ate, malem ate kami dingen ingkataken kami bujur Tuhan bas pagi-pagi enda, erkiteken ipeatankenndu ka kami bas ibadah si nilakoken bas wari enda. Subuk kami si bas rumah pertoton enda bage pe si ngikutisa secara live streaming i rumah nari, tah ja gia. Bapa, kesempaten kami ngaloken kataNdu, berekenNdu bas paksa enda. Kam dage si hadir ngajari kami kerina. Ajari kemahenNdu si meteruk enda gelah ngasup nuriken kebenarenNdu. Jenari ajari ka kerina anak-anakNdu si ngikutisa, baik secara langsung bage pe secara live streaming, gelah ngasup kami ngalokenca, pekusur-kusursa kerna kataNdu e bas pusuh, guna ipakeken kami bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Pedauh kerina kuasa si la mehuli, Tuhan, si banci kari ngolangi kataNdu e si seh ku kami. Bage pe, Kam si pedauh gangguan i bas kerina peralaten si pake kami, gelah tuhu-tuhu hadir akap kami, Kam, Tuhan, guna ngerana nandangi kami, jenari banci pe aloken kami ras pakeken kami bas paksa-paksa si reh enda. Enda Bapa toto kami, pasu-pasuNdu dage kami, sebab reh kami ku Kam bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami, Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang, palas Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas tanggal 26 September enda, emkap Minggu Serayan si peduaken i tengah-tengah gerejanta GBKP, bahan khotbah ibuat i bas padan si ndekah, Kitab Masmur, Masmur 20 ayat 2 seh kari ku ayat 10. Masmur 20 ibenaken ayat 2 seh kari ku ayat 10, jenda kuogeken, mari siikuti alu metenget, bagenda nina katana. Dibatalah si mperdiateken kam tupung i bas kiniseran. Dibatandu Jakuplah si ngkawali kam. Isampatinalah kam i bas rumahna si badia nari. Iberekennalah penampat i Deleng Sion nari. Ialokennalah kerina persembahenndu, dingen merim iakapna persembahen tutungenndu. Isehkennalah kerina sura-surandu, dingen sangap kam i bas si irencanakenndu. Gelah ersurak kami perbahan riahna, dingen erbahan kerja meriah kerja kemenangenndu, alu rende muji Dibata. Iperdiateken Dibatalah kerina pemindonndu. Genduari kueteh maka Tuhan si mereken kemenangen man raja pilihenNa. I Surga nari Tuhan ngaloi ia, alu kuasa Tuhan iberekenNa man raja kemenangen si mbelin. Lit kalak si ernalemken gereta perangna, lit ka si ernalem man kudana. Tapi kita la bage. Kita ernalem man gegeh Tuhan Dibata. Kalak si ernalem man gereta perang ras kudana, la banci lang terantuk dingen guling. Tapi kita si ernalem man Tuhan, kekelah dingen tedis paguh. O Tuhan, bereken kemenangen man raja, tupung kami erlebuh, begikenlah. Seh i jenda kata ndai. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Minggu enda emkap Minggu Serayan si peduaken, notoken serayan. Situhuna di kata serayan enda adi sinin bas budaya Karo, enda biasana serayan enda erdahin bas kerja-kerja kap. Baik lit bas kalak Karo kerja meriah ntah ceda ate, serayan enda biasana ikut je erdahin. Janah deher nge situhuna serayan e ras anak beru bas dahin ndai. Janah biasana kalak Karo meherga kal kapna serayan e. Meherga kal siakap kalak si latih bas tengah-tengahta. Sirgai e. E maka adi lit rumus bas kita Karo mehamat erkalimbubu, metenget dingen terbeluh ersenina, metami eranak beru nina, endam kepeken ergana serayan ndai ntah pe anak beru si latih ndai, metami kita man bana. Jadi, genduari serayan si nimaksudken e, emkap si erdahin bas tengah-tengah gereja. I tengah-tengah gereja GBKP, Serayan enda ikut je pandita, pertua diaken, emeritus, endam si nikataken serayan, adi perluas enda ikut nge kari ras pengurus-pengurus. Saja adi pelayan sebagai serayan, baik ia penuh waktu ras paruh waktu, si dua enda ndai me. Pendeta ia penuh waktu, pertua ia ras diaken enda paruh waktu. Tapi si erdahin ikut nge kerina. Pengurus-pengurus, baik ia pengurus kategorial, pengurus sektor, seksi-seksi bas runggun. Bahkan adi secara umum kari ia, kerina kalak Kristen si tuhuna arus ikut erdahin memuliaken Tuhan i bas telu tugas kalak si tek, emkap i bas persekutuan, i bas marturia erberita, bage pe i bas diakoni si sampat-sampaten. Jadi, bage me kepeken. Tapi enda khusus kita bas endam kari minggu peduaken kita notoken serayanta. Jadi, adi ikataken ndai serayan selaku si erdahin, uga nge situhuna pentingna dahin e bas gereja. Kai kin e si man dahinken? Situhuna si man dahinken intina kal bas gereja, isuruh Tuhan gereja enda meritaken kerna keselamaten, kerna kematen Kristus rikut ras pengajarenNa. Umpamana adi bas pengutusen Tuhan Yesus nina, "Laweslah kam ku kerina bangsa manusia, jadiken ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia, ajari ia bagi si enggo Kuajarken man bandu," janah erjanji Tuhan, "Aku nemani kam seh ku bas kedungen jaman." Jadi, alu kata si deban, erkiteken Kristus enda Juru Selamat, Berita Si Meriah, berita keselamaten harus enda ipeseh man kerina jelma, kerina bangsa sepanjang sejarah. Gua erti sepanjang sejarah? Gereja situhuna berdiri bas doni enda, menaken i bas wari Pentakosta. Tupung ndube bas Kisah Rasul 2 tertulis, tupung ndube nusur Kesah Si Badia ncinepi ajar-ajar bagi dilah api. Andam wari nusurna Kesah Si Badia, jem isepakati sebagai hari lahir gereja, janah gereja ndai, perpulungen kalak Kristen ndai, nggeluh terus nehken tugasna seh ngayak ndigan. Kerehen Yesus pedua kaliken pagi bas hari akhir zaman. Hari kiamat nina kin megati dalam bahasa sehari-hari. Jadi gereja e harus tetap erdahin, erberita si meriah, peteguhi persadan ku Dibata ras sesama, bage pe i bas nggeluh si sampat-sampaten. Endam tugas e. Baik ia secara jangka panjang dahin gereja enda, selama geluhta serayan ndai ibutuhken. Bage pe lit ka kari dahin-dahin gereja i bas jangka pendek, umpamana bas bulan 12 enda kari ngerayaken Natal ka kita, serayan e je perlu. Erpaskah ka kita, gua iaturken serayan. Er-PI kita, ntah kerja rani kita. Bagi minggu si lewat, ulang tahun Permata. Lit ka kari ulang tahun Moria, ulang tahun Mamre, ras si debanna. Mbue dahin-dahin bas gereja. Enda kerina uga maka banci. Janah gereja ndai iarapken la terjeng nggeluh ngenca, tapi nggeluh dingen berkembang. Ngiahken kerina bangsa manusia. E jem perlu serayan e. Erkiteken bage gedangna Pendahin e seh ku bas akhir zaman. E maka situhuna gereja enda ilembagaken, iorganisir, e maka ula kari kandu, ia gereja enda pe enggo berorganisasi ni, iorganisir kin maka banci tetap berkembang nggeluh, sebab la kentisik ngenca kita berjuang. Maka berorganisasi gereja enda. Iatur keuangenna, janah iatur kepemimpinenna. Lit tingkat pusat Moderamen, lit klasis, lit Karunggun. Klasis bagi kita, klasis Medan Delitu enda, gelah banci ka kita sada pengodak, sada pengole, ibabai bas dahin enda, sada derap langkah bas klasis enda. Bage pe runggunta enda, lit ka adi, lit ka deba runggun enda, lit ka bajemna. Janah bas bajem e, bas runggun e, lit ka sektor-sektorna, PJJ-na. Jadi, sektor perpulungen jabu-jabu. Iatur ka ia secara kategorial. Orang tuanta Saitun, banna organisasina gelah khusus ka ia ilayani, sue kata Dibata si butuhkenna i bas enggo lansia. Mamre gelah banci ia jadi perbapan si melias, Moria gelah banci ka jadi pernanden si mehuli, bage pe anak mudanta bas Permata. Bage pe anakta, remaja, anak tanggung, KKR. Bagem kepeken iorganisir ia, je kerina perlu erdahin serayan ndai. Ngaturkenca. Jadi, bagem kepeken maka perlu tetap itotoken. Perlu tetap sitotoken ras sidukung. Enda pe dandu bas bahan oratenta Mazmur 20 enda. Enda situhuna Mazmur 20 enda Mazmur pertoton peberkat raja erperang. Notoken raja muatna berkat erperang. Bage pe bagian si arah pudi Mazmur 20 enda bersyukur i bas kemenangen si ibereken Dibata man raja. Nah, jadi nai kepeken bas padan si ndekah, pemerintahen la terpesirang ras rumah pertoton. E maka lit telu jabaten penting bas Perjanjian Lama, raja, imam, ras nabi, e la terpesirang, e sebagai persuruhen, sebagai serayan Dibata. Itotoken raja. La terpesirang adi bas padan si ndekah. Raja enda maba kesejahteraan ras menegakken keadilen, ula kita ganggu kalak, darat nari pe. Imam enda menghubungken kita ras Dibata, memperkuat persekutuan ndai ras Dibata, bage pe sapih-sapih kita. Ia biasana erdahin bas rumah pertoton. Nabi enda biasana gelah idalanken undang-undang Tuhan e. Nabi enda ia erberita kerna kata Dibata, undang-undang Tuhan. E maka ia banci berkeliaren. Banci ia ku ja pe lawes, la harus terikat bas rumah pertoton. Bagem serayan Tuhan enda idukung, itotoken. Ndai pe i bas ogen si pemena, enggo ndai ogeken pertuanta bas liturgi, maka Paulus pe man kalak perpulungen Kolose katakenna, "Ertoto kam guna kiniulin persadanndu ras kinitekenndu. Ertoto pe kam man kerina serayan Tuhan, termasuk ia sendiri, gelah pang kami nuriken kata Dibata, gelah lit waktu kami erberita." Lit kesempaten pang ka nurikenca, sebab sanga si ndai lenga bo tentu bagi si genduari enda amanna dahin serayan Tuhan. Bage pe ndai, Raja Daud i bas invokasio, totokenna keturunenna. "Pasu-pasu kesusurenku e, Tuhan," nina. "Gelah ia banci pagi jadi serayanNdu terus turun-temurun." Sabap bagi, jadi kita pe bage ndai. Perlu kita ertoto, enda pedua mingguken e, minggu si lewat tanggal 19. Ertoto kerna serayan, sanga si ndai stressingna, minggu si lewat tanggal 19, ku bas kiniseran serayan. Bagi nina Paulus, nterem usur kalak si berusaha guna menolak ia, bahkan membunuh ia. Janah bage pe secara bas kula, Paulus lit pinakit duri bas dagingna. Ertina, serayan enda pe man totonken bas kiniseran tantangenna, kebutuhenna. Bas minggu si lewat, minggu enda itotoken serayan e gelah ngasup ngaturken dahin ndai kerina bas perpulungen. Bage pe mempersiapken ke depan bagi Daud enda notoken kesusuren, sabap bagenda. Labo banci genduari ngenca mehuli si ban GBKP enda. Tapi gua bas generasi berikut. Maka i bas 73 tahun, bas minggu, dua minggu si lewat, tanggal 12 September, je pas ulang tahun Permata GBKP 73 tahun. Sebab benaken berenda bas tahun 1948, 3 tahun kenca kita merdeka. 73 tahun. E maka, ertina pemimpin masa depan ku bas wari si reh enda pe man totonken Permata e, sebab ia pagi jadi pemimpin ke depan bagi Daud notoken kesusurenna ndai. Jadi, senina-senina ras turang bas kekelengen Tuhan, bas minggu enda kita isuruh ertoto kerna kiniulin gerejanta bagi kalak Kolose ndai. Termasuk nge alu notoken serayan-serayan Tuhan e. Gelah dahin-dahin gereja enda banci mehuli idahiken serayan e. I bas tugas-tugas kalak si tek ndai. Jadi, melala kepeken dahin si man dahinken. Contohna, maka perlu itotoken serayan enda ras keberadaan dahin-dahin gerejanta enda. Gundari umpamana, adi sekitar 40% ngenca aktif bas kegiatan gereja perpulungenta, ku ja si 60% nari? 100 kita je perpulungen, 60 la aktif, 40 aktif. Uga dage si ban serayan Tuhan enda, maka banci ah ndai pegegehi. Kai dage si lakoken? Tantangenta. Ertina dari segi persekutuan pe la ia reh. Dari segi kesaksin pe la cidahkenna sebagai kalak si tek. Dari segi diakoni pe tentu delo ia reh, ara nge kakndu banci reh penampatna. I bas ateta nggeluh sampat-sampaten e. Tugasta. Jadi tah perlu nge enda mbue si ban mpegegehi berupa pembinaan-pembinaan man serayan e sendiri, bage pe man perpulungen e sendiri, ula si pediat perpulungen e, la ia aktif, kote kinitekenna. Memang banci nge macam-macam alasenna ngkai maka la ia reh. Deba bage ndai aku de, Ah, denga je pertua lenga reh nina. E gia dari segi persekutuan mama ndamenken nge. Dari segi geluh mesera aku lenga bo terban aku, sulit kal bas aku. E gia dari segi kesejahteraan tugas raja enda man pekenan nge. Dari segi kesaksin lenga teridah bas kita, kesaksinta ras si debanna. Tentuna enda em buena dahin-dahin si man dahinkenta. Situhuna selaku, maka man totonken bagi kata ndai, man totonken. Si dukung, bagi ndai bas budayanta pe ninta, kalak Karo iregaina kalak si erlatih-latih tengahna, termasuk anak beruna. Jadi, anggaplah umpamana dahndu bage pertua diakente kerina. Si erdahinte, baik pengurus Moria, pengurus Mamre, pengurus Permata, sianggap ia anak berunta, serayan si suruh Tuhan, si regai, si regai. Jadi dari segi dukungen, adi aku gelgel, pernah aku jadi ketua klasis i Klasis Berastagi. Soal serayan enda, uga dukungen perpulungen nandangi serayan. Kutaruhken bage sekalak pendeta umpamana ku sada kuta, kuataken man perpulungen e, dukungndu pendeta enda bas dahinna ningku. Baik dari segi dahin pelayanen, latih pagi kapna, ula min latih rukur erkiteken rubat. Tapi latih melayani erkiteken haus kerina perpulungen e, rindu kerina perpulungen e, ngajar ngawan ka ku ja, PJJ ka ku je, latih kapna guna meritaken Berita Si Meriah ban buena dahin, e lo masalah ningku. Tapi ula kari latih kapna erkiteken siukur-ukuren, erkiteken persoalen. Janah bage pe dari segi kebutuhenna, dukungndu ia ningku. Aku mon-mon tah agak kasar mpeah ndai ningku bagenda. Bicara kucingndu saja akapndu pendeta enda ningku. Sentabi ningku. Bagi kucing saja bandu ia, enggo pasti ia sejahtera ningku. Uga kin kucing e pendetana ka perpulungen e. Adi kucing dahndu bage. Man nita pagi-pagi e, meong nina. Tama sengkerok. Panna. Ciger kari man ka kita, rumah kita man, meongna ka, tama ka sengkerok, panna. Karaben pe kari, meongna ka, bereken ka sengkerok. Telu ngkerok sada wari banci sibereken man kucing. Sada bulan 90 ngkerok. Janah nina kalak si biasa ka nakar pangan, 18 ngkerok nina, besur sekalak jelma man. 90 ngkerok kapndu sada bulan tiap jam. Man kucing ndai, man kucing e ya. 90 ngkerok adi bagiken bagi 20 lah ban dahndu enggo situhuna piga piring, hampir lima kali man. Lima kali man. Enggo lima kali man kapndu kali 20 lagi ama enggo 100.000. Sada bulan. Enggo setiap jabu kapndu kita enggo bereken anggap pendeta ndai kucing bage. Lang labo ia sianggap kucing. Bage perumpamanna. Mon-mon reh ningku, kucing pe la idahndu dem pendeta ndai ningku, tawa ia. Telu ngkerok sada wari sibereken man kucing, masa man pendetanta la sibereken telu, e maka pagi pendeta ku runggunndu enda ia gua pe pagi enggo sejahtera ia ningku. Tawa ia si ngalo-ngalo ndai bage. Tapi e situhuna tuhu bage. Uga dukungen nandangi serayan Tuhan e. Jadi, bage pe tentuna guna ngaturken dahin-dahin ndai kerina. Sebab tek nge enda kita. Ngadi-ngadi reh Yesus pedua kaliken, gundari gia umpamana bagi kita, kilometer 7 enda. Menurut informasi aku dandu sekitar 2 bulan denga jenda. Lit kita nina pertua diakenta, lit kita 1.100 jabu. Uga nge kakndu si ban pekabaren Injilta, PI-nta, dek telu kin ndai tugas ndai. Lit pekabaren Injil, lit persekutuan, uga nteguh persadanta ku datas ras ku samping, bage pe uga kita nggeluh sisampat-sampaten. Bas pekabaren Injilta, adi 1.100 jabu kita gundari. Bereken banta waktu setahun ngawan ni perpulungen bas rumah enda. Datndu nge kari piga, datndu nge kari sada jelma giat setahun enda. Tah sada jabu si dat. Setahun. Adi payo kin kita erberita si meriah. Mendukung dahin Tuhan ndai. Berarti bicara dalam sada tahun si dat sada jabu la gia ku berita si meriah, tah ise gia, tah apakah kade-kadenta, kalimbubunta, sembuyakta, anak berunta, tah temanta sebalengen, tah temanta erbinaga, sada kantor si debanna. Berarti sada jabu la gia si dat sada jabu, tahun si reh enggo kita 2.000 jabu. Enda banci kari pada lalah kari reh kitikna, sekalenda kita 1.100, tahun si reh, 2 tahun enda enggo 1.000 naring. Uga kari nina Tuhan Yesus ndai adi nina ndai, "Jadiken kerina bangsa muridku. Ajari ia, saksi kam." Bage me ia situhuna tugasta enda maka lanai banci lang sipesikap dahin-dahinta. Adi lang kari, adi kune kari bagi kudung-kudung galuh, jantung galuh kari perpulungen e reh kitikna erdekana, reh pagi Yesus enggo bene. Ma idahndu begi berita dunia gundari, Eropah, gereja-gereja lama enggo jadi museum, deba enggo dayaken jadi restoran, deba enggo terulang, bahkan lit deba jadi mesjid. I Australia pe bage. Uga dagena. Tugasta ndai. Notoken serayan ndai, notoken dahin Tuhan ndai. E maka kuakap bergeraklah kita. Bage pe bas bidang persekutuan bagi kata ndai. Adi uga kin carana bage, adi ngiah-ngiahi kin kita kerina harus siahken gelah ula 100 je 40 ngenca reh ningen ndai, ku ja 60 nari. Dalam bidang persekutuan, la kap kita ersada. Ari Minggu ningen, deba enggo ersembah, deba adi kuta, deba kuta Pina. Deba enggo ku ingan gawah-gawah, deba mendem, ma la ersada. Bage pe bas nggeluh si sampat-sampaten enda. Bas diakoni, rutang si megegeh nampati si kurang megegeh ningen. Gua diakoninta tergejap nge man kalak si bas kiniseran. Adi lit anggotanta mesera baban geluhna, ndigan nge ia terangkat bas kemiskinen e nari. Tujun diakoni. Tujun diakoni, gelah merata ia. Jadi bagem kepeken tugasta, sebab bage ndai, uga pe pagi majuna jaman enda, asal telu tugas gereja ndai mejile ia, menjawab ia, bas jamanna ilakoken, aktual ia, gereja akan tetap nggeluh ras bertumbuh. Adi mengena lalap telu tugas gereja ndai silakoken, gereja tetap bertumbuh. Tapi adi la aktual, dadu megati sikuanken. Erkit adi kaku penampatta. Sakit gula pe temante, luahta gula ka. Gua maka bage-bage peraturen, la kak menjawab e. Adi sakit gula kakndu ia si baba gula. La kin kakndu e bicara ibahasaken, kam sakit gula, enda gula ndi, la lampas kam mate. Memang la bage ninta. La mengena, adi bage kakndu diakoninta, situhuna bage ndai, lanai menarik, tik narin tadingken kalak me kita. Jadi maka ula kita terlolah-lolah, ula kita terlale-lale, si dukung dahin e, si dukung serayan Tuhan e, berpikir, maka lit sidang musyawarah si di jemaat, musyawarah si adenai sidang ngawan nina. Em setahun sekali, em satu-satunya kerina anggota jemaat banci ikut bermusyawarah, adenai bersidang ngawan nina. Ertina kesempaten mereken usulen-usulen bas perpulungen nari, kai lakoken gereja enda. Maka aktual kai si bahan kita. Jadi si terakhir bagenda. I bas piga-piga tahun si lewat, pernah lit sada kegiatan bas GBKP emkap Pastoral Kolek nina. Pastoral Kolek enda kegiatenna bagenda, buat siwah kalak pendeta i Jerman nari, pendeta si jahar dahin, buat ka pendeta GBKP siwah. Suruh ia berdiskusi, berkoleha selama 2 minggu. Kebetulan si bas GBKP nari siwah nda ikut, si ngendai aku sada. Reh nina pendeta ndai, bagenda, situhuna maka reh kalak ku gereja nina, ku gerejanta, banci denga tambah anggotanta nina, harus lit si ban hal-hal si bermakna bas gerejanta. Adi lang lo kalak reh nina. Pamana bagi kita kilometer 7 enda, harus min lit tulisen galang bas babo gerbang tah bagi asa dingding gereja belangna. Jadi tulisi je, bas gereja kilometer 7 enda lit titik dua, kai kin lit je? Sesuatu yang bermakna. Lang adi si umpamana bage kai pe lo lit bas, erkai kalak reh. Apai kade hal-hal negatif si lit bas, bapana? Di gereja ini ada titik dua, lit perubaten, benen sen, la jelas. Si cian-cianen bage, gua kel pe kalak lo reh. Si bas e pe nandangi ndarat me. Mindahndu bagenda, bas gereja enda lit titik dua, lit kata Dibata si jelas. Ada persekutuan yang saling mengasihi, saling mengampuni. Ada kesembuhan, umpamana. Lit kedamen. Gua pe kalak reh. Ngadi stresndu adi reh kam ku gereja enda, umpamana erkiteken lit je penggembalaan si mehuli. Lit je kata Dibata si banci menghiburken kita. Jadi, uga kakndu si ban ngukurken si e. Uga kakndu si ban mewujudken si e. Jadi em situhuna pentingna serayan Tuhan ndai, si dukung. E maka enda pe kari randu bage bas runggunta enda, si banlah ia berupa pembinaan-pembinaan, baik man kita serayan Tuhan, si pindo ka man kelasista gelah ban usur pembinaan-pembinaan, sabap bage ndai. Tangkuhken bere, nandangi tangkuhken berenda ngenca kita kursus je, dua wari ah, telu wari ah, jege manai kursus-kursus, jege ituntut kita enda kerina mantap pendeta ras pertua diaken, tapi iserang-serang ka umpamana. Aturna min mantap pertua diaken te ningen, ia situkur ka sesekalin bajuna ma bage maka mantap ia. Je la pakena, ia situntut lagi ia, guja baju si mejile, tukur kami ndai ninta ka lagi ia man pertua diaken te bage umpamana. Jadi bagem kepeken, turang ras senina, maka bas Minggu Serayan si peduaken enda pe iperdiateken Dibata nge kerna pemindonndu nina ndai. Uga dukungenta terhadap serayan e, kai si perjuangken kita bas gereja enda, enda tetap kari ipasu-pasu Dibata. Sebab dahndu bagenda, lit ikataken bas Matius 18 ayat 18, nina Tuhan, "Kai si irakutindu bas doni enda, e teriket i Surga. Kai iosarindu bas doni enda, e iosari i Surga." Kai ertina enda? Ertina enda, i bas perjuangenta selaku gereja, kai si ban kita iberkati Tuhan, iayuken Tuhan. Adi berjuang kita meritaken berita keselamaten ndai, e iayuken Tuhan e. Iberkati Tuhan i Sion nari nina ndai, i rumah pertoton Jerusalem nari. Nai memang bas kalak Israel, i rumah pertoton e kin iakap jenari Dibata masu-masu. Kita min lanai bo bage la, sa labo makana tergantung naring Dibata bas rumah pertoton ce hadir. Japa pe kita banci nge ndai pasu-pasuna, Tuhan e maha hadir. E maka tergantung enda uga perjuangenta mendukung serayan, uga perjuangenta kerina serayan Tuhan lako memperjuangken dahin kalak si tek, meritaken Berita Si Meriah ras si debanna ndai. Enda iperdiateken Dibata ras ibegikenNa pertotonta, iayukenNa perjuangenta. Amin. Ras kita ertoto. Enggo idengkehken kami kataNdu, Tuhan. Adi tengah-tengah bangsaNdu nai, itotokenna rajana si maba kesejahteraan, itotokenna imam si erdahin bas rumah pertoton, itotokenna nabi-nabi si meritaken undang-undang Dibata. Bagem Tuhan, kami pe bas minggu enda, kai si niperjuangken kami bas tengah-tengah persadan kalak si tek si nigelari gereja. Maka tugas raja ndai e terkandung kap bas kami kerina i bas nggeluh si sampat-sampaten maba kesejahteraan arah diakoni. Tugas imam ndai terkandung bas kami i bas peteguhi persadan subuk nandangi Kam, Tuhan, bage pe sapi-sapi kami. Bage pe tugas meritaken Berita Si Meriah e sebagai nabi. Kami kap nabi-nabiNdu genduari, Tuhan, si meritaken berita keselamaten. Dahin enda kerina enggo pilih kami jadi serayanNdu, pertua diaken, itugasken pandita guna memimpin kami bas si enda. E maka dukung kami ia, iregaken kami. Dukung kami dahin enda, kerina kami muat bagin, bas iaturken bas tengah-tengah gereja, seh maka, seh pagi ku bas wari pendungi, gerejaNdu tetap nggeluh, berkembang, mabai jelma kerina ku bas keterkelinen si enggo isikapkenNdu arah kematenNdu, Tuhan, ras pengajarenNdu. KesahNdu si Badia nampati kami bas si enda. Pengasup kami ngaloken kata enda, Tuhan, ras ndalankenca bas kegeluhen kami. Maka arah pengertin kata enda banci min lit perubahen-perubahen semakin baik pelayanen gerejaNdu ke depan, mediate ku bas sekelewet kami. Erkiteken Yesus Kristus, pengasupNdu dage kami ngaloken kata enda ras ndalankenca, rikut ras penampati Kesah Si Badia, kami ertoto erpengendes man baNdu. Amin. Jenari mari ras kita kerina tedis. Siakuken kiniteken raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan bas doni enda, ninta dage ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si sokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita, jenari ibereken kesempaten man banta kerina bas minggu enda lako nehken pengataken bujurta, em persembahen perminggun si aturken janah si pepulung kari alu cara-cara si sepakati kita arah sektorta masing-masing, kam pe si ngikuti secara live streaming. Ersikap kita kerina guna si e. Janah i bas kita ersikap bas minggu enda kata Tuhan, Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ertekad nehken persembahenta bas minggu enda, rende kita alu ibabai musisi ras song leaderta. persembahen ras sapaat si persada. Mari ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, ulu kerina si mehuli ku tengah-tengah kegeluhen kami, baik secara pertendin, bage pe secara perdagingen. Bas Kam nari kerina, Tuhan, penampat ku tengah-tengah geluh kami. Rikut ras kataNdu si sehkenNdu bas minggu enda, kata kegeluhen, maka sikap kegeluhen enda, maka harus mehuli iaturken kami dahin bas tengah-tengah gerejaNdu, Tuhan, gelah berita keselamaten e reh mbarna usur ibaba kami, bage pe idukung kami kerina serayanNdu, baik pemerintah kami, e pe kap serayanNdu kap e, Tuhan, guna membangun fisik, bage pe lembaga keagamaan i tengah-tengah bangsa kami enda, enda pe iberkati Tuhan gelah berfungsi kerina i bas rangka membangun spiritualitas, seh maka stabil pembangunen i tengah-tengah bangsa kami enda. Khususna pe Tuhan i tengah-tengah gerejaNdu GBKP, bage pe kami i bas runggun GBKP kilometer 7 enda, Bapa. Tetap kami sikap ndahiken dahinNdu i bas rangka maba tenah si bas Kam nari e. Tentuna ngaturken dahin enda, ipilih kami serayanNdu, hadir i je pertua diaken pandita, maka kami sikap kerina iajukna guna ngaturken dahin e, gelah kesaksin kami semakin tangkas ku sekelewet kami ncidahken perkuah ate Dibata, berita keselamaten iangka kalak sekitar kami e. Bage pe kerna persekutuan e, ipebelini rusur alu ngiahken kerina si monce-once, kerina kalak si langa erkiniteken nandai Kam, Tuhan, e pe iahken kami. Bage pe i bas nggeluh si sampat-sampaten. Bereken Bapa gelah banci semakin aktual, semakin menjawab tantangen kerna diakoni si dalanken kami ku sekelewet kami, baik intern bas perpulungen, bage pe tentuna harus ka kami memberkati kalak si langa ersada ras kami pe, gelah idahna kekelengenNdu lit bas tengah-tengah gereja. Jenari Tuhan, totoken kami serayan e, dukung kami. La terjeng pertoton belas-belas ngenca, tapi pe dukung, iregaken kami, ipatuhi kami pengiahkenna, janah iregaken kami kerina aturen-aturen i tengah-tengah gereja, i bas rangka pemeliharaan kiniteken, i bas rangka nehken tenah si bas Kam nari e, bagem terus pelimbarui gerejaNdu, Tuhan. Bahken totoken kami terus ku bas pemimpin masa depan, kerna anak kami Permata, remaja, ia pagi nggantiken kami kerina. Estafet kepemimpinen bas tengah-tengah gereja, ia pe genduari nari ipersiapken kami, mediate kami bas si e, seh maka semakin luar biasa gerejaNdu enda ke depan i bas pelayanen ras kegeluhenna bas tengah-tengah doni enda. Tole pe Tuhan, tetap pegegehiNdu kami, baik secara kebersamaan bas runggun GBKP kilometer 7 enda. Pasu-pasuNdu kami, pendetaNdu, Tuhan, Kam masu-masusa ras keluarga, bage pe kerina pertua diaken ras emeritus kami, berkatiNdu kerina ras keluarga, bage pe kerina pengurus seksi, pengurus kategori, mulai Saitun, Mamre, Moria, Permata, KAKR, pengurus pembangunan gereja enda, PWG ras si debanna. Bage pe terus ku pengurus sektor, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina, gelah ersada arih kami kerina ngaturken pelayanen e. Bagi ndai enggo tersinget Kam, Tuhan, makana mbue si man pekenan kerna kehadiren kami, uga diakoni kami semakin berdampak ia i bas nampati kalak si memerlukenca. bage pe persekutuan kami enda banci menjangkau kalak si langa erkiniteken pe, sebab idahna kiniulin i tengah-tengah gerejandu. Bagem Tuhan, sampatindu runggun enda ergegehna i bas nehken misi si bas Kam nari. Bage pe Tuhan, totoken kami i bas Covid-19 pandemi enda. Bapa, memang enggo begi kami berita maka enggo me enda semakin mereda. Tapi tetap Bapa, ertoto kami ras ipatuhi kami protokol kesehatan, gelah alu si e la kami terpapar, janah la kami mentransmisi ngelangketi kalak si deban. Alu bage ikut kami berdisiplin i bas prokes, ertina kami ikut mendukung pemerintah kami i bas memutus mata rantai perkembangan Covid-19 enda. Mekuah atendu Tuhan, campur tan Kam, gelah banci ka normal ulihi kegeluhen kami, baik bas kesehatan, bage pe bas ekonomi, dahin budaya, bage pe dahin-dahin bas tengah-tengah gerejandu, bas tengah-tengah masyarakat kerinana Tuhan. Mekuah atendu, sampatindu kami i bas si enda. Jenari pe tole Tuhan, ertoto kami maka kerina program-program gereja GBKP kilometer 7 enda si enggo terlaksana, Bapa, iberkatindu e erguna nandangi kiniteken kami kerina ngawan perpulungen, bage pe ras rayanndu, bage pe dahin-dahin si enggo kai rencanaken kami. Aminna gia lit pembatasen-pembatasen bagenda, ula kami lit si tading-tading Tuhan, subuk i bas erminggu secara live streaming, perpulungen jabu-jabu, bage pe PA-PA kategorial kami, bage pe bas paksa-paksa si reh enda, semakin intensif ban kami pelayanen si banci siaturken kami serayanndu alu idukung perpulungen, gelah alu bage Tuhan, ula kendor kerna pemberitaan pelayanen gerejandu erkiteken masa PPKM si bentasi kami bagenda. Kreatif kami, adi la kami banci jumpa secara virtual pe, saling melayani kami terus bas tengah-tengah runggun enda Tuhan. Bereken kepentaren man kemahenndu pendeta, bereken kepentaren man kerina BPMR, bage pe ras serayanndu kerina pertua diaken, ras pengurus-pengurus kategori kami, pengurus sektor, ia pe proaktif kerina i bas mengembangken pelayanen, ras ikut kami perpulungen pe kerina melayani, sebab tugas kalak si tek nge i bas rangka telu tugas gereja ningen enda. Bagem Bapa, adi lit kiniseran ihadapi kami anak-anakndu, apakah erkiteken pinakit, apakah erkiteken keadaan ekonomi si lenga ka mendukung, bage pe tah ingan kami tading lenga bagi ukur, tah lenga ka ersada mon-mon arih kami bas jabu e Bapa, tah lit anak-anak kami enggo ka dung sekolahna, lenga ka dat dahin, bage pe enggo deba enggo ka seh umurna lenga jumpa jodoh ras si debanna, lenga ka deba bagi ukur perbahanen anak kami e, latih akap kami mbabaisa ku Kam Tuhan, bas si enda kerina Tuhan idahndu nge, sampati kami bas kecibal si e kerina, ula kami talu bas perbeben e, tapi erkiteken rembak kami ras Kam Tuhan, reh Kam ku bas jabu-jabu kami, bereken gegeh serpang pulah, bereken kepentaren, sebab Kam nge ulu kepentaren, ulu gegeh, bas si enda kerina ulu kuasa, gelah banci i bas keadaan si bagenda pe ula kami talu, tapi justru i je pe kami tetap ersaksi bas kegeluhen kami. Enda me dage toto kami Bapa, kami kerina si penyelenggara kebaktin bas minggu enda, baik kemahenndu si melayani, pertua diaken, liturgis, bage pe musisi ras song leader, bage pe kolektan, pengulu kebaktin, si langsung atau tidak langsung mendukung suksesna kebaktin enda, idahndu kerina Tuhan, berkatindu, bage pe si petunggungken kerna altarndu bas gereja enda, iting kami si megati enda rusur numbangken bunga gelah metunggung bas rumah pertoton enda, ia pe tetap berkatindu sehat-sehat, berkatindu usahana Tuhan, gelah Ula ia erleja-leja lalap mpermuliaken Kam arah talenta ras kiniliten si lit bas ia. Bage pe tentuna kami kerina, rikutken bidang kami, rikutken bekas pemereNdu nandangi kami. Kerina kami memuliaken Kam, mendukung serayanNdu kerina, mendukung dahin Tuhan rikutken talenta kami, gelah banci kerina terlaksana alu mehuli. Endam dage toto kami enda Bapa dengkehkenNdu, kabulkenNdu pemindon kami, sebab enda isehken kami radu ras persembahen si niaturken kami bas minggu enda. Peseh kami bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami, Juru Selamat kami. Amin. Jenari sidungi ras siakhiri ibadahta enda ras kita tedis, janah sibelasken perpadanen man Dibata. Dibata la pernah nadingken anakNa si setia. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, ibabai musisi ras song leader kita rende muji Tuhan sekali nari. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta ras melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah kita alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah kita mendukung ras memperjuangken dahin si mehuli, dahin kalak si tek bas tengah-tengah gereja, bage pe si dukung serayan Tuhan, sebab iperdiatekenna nge pertoton ras kerina pendahinta i tengah-tengah gerejana, gelah ngasup kita bas si e tole si pindo pasu-pasuna. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Mari siujungi kebaktinta, ertoto kita sekali nari. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan, i ja kebaktin kami bas minggu enda enggo lanai mehuli. KataNdu ras pasu-pasuNdu enggo ialoken kami. E maka tetap kami isampatindu Tuhan, gelah ngasup kami ngelakoken kai si enggo dengkehken kami. Bage pe ertoto kami Tuhan, gelah ipengasupNdu kerina ngawan ni perpulungen, terlebih i bas GBKP Runggun Padang Bulan kilometer 7 enda. Gelah la lupa ia notoken serayanNdu, o Tuhan. Pertua diaken, pertua emeritus, ras diaken emeritus bage pe pendeta kami. Gelah ngasup pe ia mpermakani biri-biriNdu, Bapa. Gelah i bas serayanNdu nari pe terpujilah gelarNdu. Ertoto khusus pe kami, o Tuhan, pertua kami sebagai liturgis, e pe Kam si nampati kegeluhen ras si jabuna kerina, Bapa. Gelah katawari paksa pe malem ras meriah ukurna ndahiken dahin si enggo ipeberekenNdu man bana. Terlebih Tuhan, kemahenNdu pendeta kami si enggo nehken kataNdu. E pe Kam si masu-masu kerina pelayanenna, Bapa, kesehatenna, terlebih kinitekenna, Bapa, bage pe ras si jabuna kerina, Nora bage pe ras anak-anak, gelah tetap mendukung pelayanen serayanNdu pendeta kami enda, gelah malem meriah ukurna mberitaken beritaNdu si meriah, gelah i bas ia nari pe Tuhan erbelangna kinirajanNdu i bas doni enda. Sirang mulih kami, Bapa, i bas rumahNdu si badia nari, bage pe i bas rumah kami sekalak-sekalak. Kerina sisa kegeluhen kami i bas sada wari enda desken kami ku bas tan kekelengenNdu. Kam si nampati kami, Bapa, gelah malem meriah ukur kami nggeluh i teruh perkuahNdu saja. Enda pertoton kami, Tuhan, i babo si kerina animNdu salah ras dosa kami, gelah la tondel pasu-pasu enggo isikapkenNdu man kami sekalak-sekalak, sabap reh kami i bas AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.